Ja alustame otse-eetriga Delfi TV-sse, nii et tervitame omalt poolt Delfi vaatajaid läbi päeva. Kuni kella 16 välja on meil võimalus siis siit Škoda laagrikeskuses teha otse-eetrit Delfisse. Ja 9. korda on täna siis toimumas rattalaat pealkirjaga triatlon ja triatlon seetõttu, et üks ruum tekkis juurde tänu sellele, et triatlon sai täna sellise pealkirja, nii et esimeses ruumis triatlon ja edasi juba vanamoodi, aga esimest intervjuud alustame siit lava pealt ja minu kõrval on Škoda laagri tegevjuht, muide Võrumaa mees, Maarjo Orgla. Tere tulemast, Maarjo! Tervist ka minu poolt, kõik head laadalised, kes täna siia olete tulnud. Maarjo, 9. korda, mis on täna uut? Ma midagi juba ütlesin ära, aga jätka. Uut on palju tegelikult, et see on võib-olla ühe suure unistuse ära realiseerimine, et mida te täna siin näete. Et seda mõtet, et üks telk panna maja ette, oleme me tegelikult 2-3 aastat mõelnud. Aga seda triatloni au ma ei taha ainuüksi nagu enda peale võtta, et kindlasti need härrased, kes seal taganurgas on ja tervitan siit enne kõik Agot, et ühe jutuajamise käigus selline mõte tekkis, et äkki võiks tegelikult triatlon, et nagu sina ütlesid ka, et on ju see ratas üks ala sellest ja tõusev populaarsus triatloni maailmas ja mis seal salata, et see link, et sellise suurepärasele Ironmani üritusele üritasime või panime ka meie see aasta õla alla, on see nüüd loogiline samm, et proovime siis, et sellise triatloni alaga ka. Maarjo, aga kui sa meenutad nüüd 9 aastat tagasi, mis oli siis ja mis on nüüd, arvudes, kui palju see asi muutunud on? Arvudes, sinna ajalukku annab juba tagasi nagu kaevuda, aga kindlasti läheme me 3 korda suuremat. Et me alustasime 800 ruudu peal, täna oleme juba põhimõtteliselt jõudnud 2500 ruudu peale kogu kauplemispinnaga. Rahvaarv ei mäleta, tõesti ei mäleta enam, et mis oli 9 aastat tagasi. Ma arvan, et võib-olla meid oli umbes 1000, mõtlen siis laadakülalisi. Eelmine aasta me kasutasime esimest korda nii-öelda ka moodsat mõõtmistehnikat. Eelmine aasta number oli 3000 inimest, kes laata külastas selle suhteliselt, ütleme, kontsentreeritud aja jooksul, et 6 tunni jooksul. Aga see, ütlen ausalt, et mis siin on täna hommikust lahti läinud, on minu jaoks nagu väga suur üllatus, aga loomulikult korralduse poole pealt rõõm tõdeda, et meid on üles leitud. Ja ma loodan, et need, kes ekraanides on praegu või just jõudnud lahti teinud, siis võivad päeva jooksul siia tulla, sest kella 4-ni ehk 16:00 on tänane rattalaat avatud. Vastab tõele, et kella 4-ni oleme lahti ja ega see ei ole veel kõik, nagu öeldakse, et teadupärast ikkagi traditsiooniliselt on meil ju ka afterparty aset leidmas ja see on Venus klubis toimumas, et koos Estonian Cupi hooaja lõpetamisega, aga ma arvan, et päev tegelikult on kindlasti tulemas tegus, et on meil ju selline triatloni teemaline põnev programm tulemas, aga ei saa jätta ka mainimata, et me oleme rattalaat ja Rein Taaramäe, kes on üle mitme aasta laadal seekord olemas, et on lubanud anda intervjuu, et see teeb kindlasti meie meele rõõmsaks. Ja see on toimumas seal keskpäeval, nii et mäed, mida ei olnud või mäed, mis olid, Rein Taaramäe ise on siin kohal ja tuleb ka lavale ja Delfi vaatajate ette, kes tõesti siia laadale täna tulemas ei ole. Aga miks tulla laadale? Peale selle, et siin on selline mõnus melu ja ma näen, et päris palju on ikkagi neid, kes on oma tooteid vaatama tulnud või näitama tulnud, et siin peaks olema ka nagu tegelikult väga head ostuvõimalused. No kindlasti, sellepärast, et jõudsin ise ka ikkagi teha hommikul juba tiiru peale, et väga paljud kaupmehed on ikkagi pannud endale hinnasildid soodusprotsentidega peale, ja need ei ole ju üldse väiksed, et arusaadav, et rattahooaeg on küll hakkamas lõppemasse, aga ega seda ilma ma loodan, et ikkagi veel jätkub jõuludeni ja miks mitte soetada endale soodsalt varustust ja seda minna veel testima. Aga nagu ütlesin ka ju, et triatlon on uus asi, pole kunagi jooksu jalatseid rattalaadal mina näinud, et esimest korda on nad olemas, samamoodi ujumisvarustust, et mis sa hing veel tahate, et osta nii-öelda jooksujalat kuni tipprattani välja, et kõike on võimalik saada. Maarjo, kas aega autosi ka müüa on? On. See siin minu vasakul käel on ikkagi ju meie leib, et tõsi ta on, et see üritus on ikkagi
võib-olla meie selline, kui on räägitud Eesti 100 kingitusest, et kõik üritavad midagi teha, siis mina ütleks, et see on ikkagi meie kingitus nagu jalgrattaspordile, et kui me autosid ei müüks, siis me seda siin teha ei saaks, et see on ju tõsi. Aga Maarja, kui palju neid oma inimesi on selle üritusega seotud, kes tänasel laupäevasel päeval puhkepäeva ei saa, vaid peavad siin seda nii-öelda Eesti 100-ks midagi ära tegema Eesti rahvale? No ennekõike loomulikult ma tervitan minu supertiimi, et ma olen seda mitu aastat öelnud, et ilma nendeta ei oleks see võimalik, aga kui sa küsid numbrit, siis ütleme nii, et jämedalt on meid ikkagi 30 inimest hõivatud sellega. No nii, pikk päev ees ja nagu sa ütlesid, et tantsida saab täna ka. Venus Klaavis on rattahooaja lõpetamine Estonian Cupiga. Nii et head Delfi vaatajad, me oleme esimese sissejuhatuse ära teinud. Rattalaat 9. korda on toimumas. Rockstick teeb ülekannet siit Delfisse ja 2-3 minuti pärast oleme valmis ja siis juba mees, kes triatloni on teinud ja teeb, nii et Kalev Kruusiga jätkame 2-3 minuti pärast, nii et jääge eetrisse.